Үтүө күннээх мин Ноева Аленабын алтыс кылаас үөрэнээччитэбин. Оттон бииргэ үөрэнэр одноклассникым Байшев Эрхан. Үтүө күнүнэн. Эн кикбоксиҥҥа быраһадьыыбыккын хаттах кэпсиэххин баҕараҕын? Бараммын иннэ аны долгуйа дьиутум. Кыайбат дьэ санаабытым. Онтулара хаһыс миэстэ буоллун? Үһүс. Үчүгэй баҕайы дии. Хас оҕону кыайдын? Үс. Хас сыл дьарыктанаҕыный кикбоксинынан? 6-5 ый. Оттон учуутал үөрэтэр тренерин эн кимий? Мичил Михайлович. Өссө дьарыктаныаххын баҕараҕын дуу буолуохтуу? Аха, конечно. Өссө хас сыл? А тут өссө мин өссө толкуйдаабатаҕым. Чэ, российский чемпион буоларгар баҕарабын. Эн бу оскуола оҕолоругар баҕа санааҕын этэҕин? Эмиэ маннык спортсменнарга инэтиэххэ баҕараҕын да туох эмит Спордунан дьарыктан үчүгэйдик уонна российский чемпион буоларгын баҕарабын.